Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема жәлар реизара. Уаха дсасны даҳҭоуп Жәлар реизара ахада Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба. Бзиала шәаабеит. Ари ҩынтәуп ҳара ҳдырраҭарахь шәымҩахыҵуеижьҭеи, усҟан Жәлар реизара ахадара анагӡара адагьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа нашәыгӡон. Уажәы иаҳа ҳалацәажәарц ҳҭахуп хаҭала Жәлар реизара, нас адепутат иуалԥшьоу, шәара ишәыдышәкыло азакәанқәа, иаҳа конкретла убарҭ ҳарзааҭгылар ҳҭахуп. Ҳалацәажәап. Иҭабуп шәахьааиз ҳастудиахьы. Шәара, нас, уажәтәи апарламент ушьҭа хышықәса нҵәоит аус ауеижьҭеи, шәгәанала, иарбану ихадоу хҭыс апарламент аҿы иҟаз, иарбану зегь реиҳа шәа шәзы ихадоу азакәан ишәыдышәкылаз? Азакәанқәа иҳадаҳкылаз маҷым, избанзар, уаанӡагьы исҳәалан, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, ҳара ҳпарламент 20 шықәса роуп аус ауеижьҭеи иҵо, 200 шықәса, 300 шықәса иҟоуп апарламентқәа, уажәыгьы азакәанқәа рыдыркылара иаҿуп. Избанзар, азакәанқәа, нас, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, азакәанқәа уаанӡа иудукылазгьы уԥсахроуп. Ҳара ҳҭоурых зынӡак имаҷуп, азакәанқәа иахәҭазгьы зегьы макьана иҳадаҳамкылаӡацт, иҟоуп азакәанқәа, Асовет Еидгыла азакәанқәа рыла аус ахьауа. Аха абри аамҭазы аҳан еиҳарак, сгәаанагарала иҳадаҳкылаз зегьы раҵкыс иду уи Аконституциаҿы аԥсахрақәа иҟаҳҵаз, уи Аконститут аусбарҭа аԥшьаагаз убри еиҳа зегь раҵкыс ихадоуп. Нас уажәы аӡбарҭатә асистема ареформа 40 закәан. Актәи аԥхьара иҳадаҳкылеит, егьҳагӡам, ихиоуп шьҭа аҩбатәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылартә аусура иалагарц. Убри са сгәаанагалара зегь раҵкыс ихаданы иалоуп. Ихаданы иҟоу азакәанқәа ҳадаҳкылт, избанзар ахԥатәи власть, аӡбарҭа убри аус, аӡәгьы имхәаԥшкәа аусура атәы убри азакәанқәа иадырбоит. 2018 шықәса рзыҳәан абыржә ҳара ҳахьтәоу астудиаҿы имҩаԥысуан ателедебатқәа. Шәара усҟан акандидат иаҳасаб ала ара астудиаҿы шәыҟан, уаанӡагьы депутатс шәалырххьан, аха уажә аҵыхәтәантәи 12 шықәса рзтәи. Уажәы анҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп, ишәгәаласыршәоит убысҟан шәпрограмма ишәҳәоз. Иҟалома иаҳшәырбар анҵамҭа? Уамак сҳәазар, ишәмырбан. Базы для строительства экономически развитого, социально ориентированного правового государства. Задача эта, конечно, не одного дня. Нашему парламенту всего 20 лет. Естественно, это задача будущих созывов. И учитывая нынешнее состояние нашей экономики и социальной сферы, во главу угла должна стоять в первую очередь развитие экономики, так как состояние экономики определяет и состояние социальной сферы. Нет ни одного государства в мире с слабой экономикой, но с сильной социальной сферой. Для развития экономики в первую очередь необходимо разработать социально-экономическую программу развития. В 2005-2006 годах эта работа проводилась, к сожалению, она не была доведена до конца, и до сих пор мы не имеем программы социально-экономического развития Абхазии. Что должно лежать в основу данной социально-экономической программы? В первую очередь, это рациональное использование ресурсов страны. Для этого необходимо принять следующие законодательные акты. Закон о приватизации. Сегодня приватизация осуществляется отдельными законодательными актами, практически без учета интересов государства, интересов трудовых коллективов, интересов народа. Необходимо принять закон, позволяющий обеспечить интересы государства и интересы его народа. Принятие нового земельного кодекса. Старый земельный кодекс уже устарел, в нем практически не предусмотрена роль органов местного самоуправления. Естественно, необходимо принять новый земельный закон, потому что земля у нас ресурс, который не увеличивается, к сожалению, его надо использовать очень рационально. Закон об использовании природных ресурсов. Это имеется в виду минеральные источники, инертные материалы и другие природные богатства нашей страны. Инвестирование экономики. Очень серьезная задача, и в первую очередь инвестирование должно касаться банковской системы, чтобы каждый гражданин Абхазии мог взять кредит и осуществлять свою какую-то производственную деятельность. В социальной сфере это реформа здравоохранения, обязательно страховая медицина, с всеобщей диспансеризацией через пункты, врачебные пункты, фельдшерско-акушерские пункты. Обязательный рост агропромышленного комплекса с развитием не только самого сельского хозяйства, но и отраслей заготовки, переработки и хранения. Всё это позволит вместе с теми законами, которые были приняты парламентом нынешнего созыва, добиться резкого усиления экономики страны и, естественно, социальной сферы. Сымҳәар ҟамлаӡози? Абас иҟоуп убысҟантәи шәықәгылара. Уажәшьҭа азҵаара, адепутат иаҳасаб ала, абра еиқәышәыԥхьаӡоз, нас, азакәанқәа рҟынтәи иарбану ишәылшаз аԥсҭазаара аларҵәара? Ну, абра еиқәсыԥхьаӡоз зегьы ҳарҿуп, аиаша шәасҳәап, избанзар урҭ уаанӡагьы ҳазлагахьаз ыҟан. Приватизациа ҳҳәар ихиоуп зынӡак, актәи аԥхьара иҳадаҳкылахьеит, аҩбатәи аԥхьара азыҳәан ихиоуп, сгәы иаанагоит, хара имгаӡакәан уи приватизациа. Аусура иаҿуп убри азыҳәан. Иҳалгахьеит, убри акомитет ҽазнык иаазгәарҭоит, нас адкылара ада уажәшьҭа ҳазхәаԥшуа азҵаарақәа зегьы ҳрыхәаԥшхьеит. Земельный кодекс исҳәаз уи даара иуадаҩу усуп, ус ҳара намёткақәа уҳәар урысшәала иҳамоуп, аха убра акадастр иалгаанӡа, уи акадастр ҳара иаҳзыҟаҵаӡом, иҟазҵаша нас аинститутқәа роуп, изаадыруала уаанӡагьы хәыҷык аԥара аужьын убри аҟаҵара азыҳәан, изамылгаӡеит, уа иаҿыз нас Аминистерство економики егьи иаҿын урҭ, ҩышықәса, хышықәса изамылгаӡацт. Убри аналгалак ауп нас ҳара ҳусура иаҳа изымариахо иаҳагьы аналго. Егьыс економикатә зҵаарақәа иҳадаҳкылт, абри аинвестициақәа ҟазҵо, уи нас ҳа ҳтәқәа ракәзааит, даҽаӡәы иакәзааит, убри льготақәа имоу. Аҳәынҭқарра зихәаԥшуа, аҳәынҭқарра злаиҵхо, егьи зегьы убарҭ азакәанқәа ҳадаҳкылт, урҭ рзакәанқәа шьҭа аус руеит, нас иааир ирбоит, ираҳауеит, зегьы ирбаратәы, ираҳаратәы ауп, ҳара нас ҳсайт аҿы уа иҟоуп ирацәаны, инвестор ицхырааразы. Абра шәықәгылараҿы ишәҳәеит абри акредитқәа рзыҳәан, нас, ауаатәыҩса, Аԥсны инхо атәылауаа рзыҳәан убри аиура уеизгьы-уеизгьы ԥықәслара дук амамкәа иҟаларц азы, аха иахьа уажәраанӡа абри лакәҵас иҟоуп, Аԥсны атәылауаҩ иаҳҳәап, апроект дуқәа ртәы сҳәаӡом, иҭахуп иара иаҳҳәап 200 000, 300 000 аказы акы ааихәар иҭахуп. Уи ма адуӡӡа иахь уцароуп, мамзаргьы абанк иахагылоу уи изыбзиазароуп, аӡә душьҭыроуп. Нас иара убас изгахьоугь дҳаздырам, ирызҭахьоугьы хаҭала хьыӡҳәала дҳаздырам, аха ирҳәоит, уи уоурц азыҳәаны ахьаҷаҷгьы аҭахуп ҳәа. Уи захьӡи? Уи захьӡу, иузҭо, хәыҷык иуҭароуп, хәыҷык наиҿушьыроуп, ԥсуаҵас иаҳҳәозар. Абри абысҟак изуадаҩхеи, акоммерциатә банкқәа рҿоума ауаҩы днеины акредит иоур зыҟамлои, насгьы апарламент иалшои убри аҩыза ҟаларц азыҳәан? Ну, даара иҵаулоу зҵаароуп, аиаша сҳәап, избанзар, убас акредит аура ҳазымӡбар, даара иуадаҩуп аекономика ашьҭыхра. Аекономика азауад дуқәа рымацара рыла иузышьҭыхӡом. Аекономика узышьҭыхуа, изышәҳәаз еиԥш, абри хәыҷы-хәыҷыла иаҳа иҟазҵо убарҭ ауп аекономика зышьҭырхуа. Азауад дуқәа аӡәы-ҩыџьа изыҟаҵара иҟаиҵоит. Ажәлар зегьы иҟарҵаша ҳрыцхраароуп. Аресурсқәа ҳамаӡам. Аресурс аԥшаара азыҳәан, ааи, агхақәа рацәоуп. Аиаша ҳҳәап, изго дыҟоуп, измыргьежьуа дыҟоуп, аха ҳресурсқәа даара имаҷын. Ресурс аԥшаара азыҳәан, ну, иахьа ҳаекономика аҭагылазаашьала уи аекономика аҿынтә, уахь абиуџьет аҿынтә иаҳзышьҭӡом. Ну, са сгәы иаанагоит, уи са сгәаанагароуп, уи згәы иаанаго ԥыҭҩыкгьы ыҟоуп, са сгәаанагара иадгыло. Абри ацхыраара аҵкьыс ауал ҳарҭар, уи, нас, шықәсык ала иаҳшәо акәым, 10 шықәса, 15 шықәса, шәа ижәдыруеит, асовет мчы аныҟазгьы убас аҳәынҭқаррақәа ирырҭон ауал аус адуларатә, ишьҭыҵратәы. Убри ҳа ҳзыҳәан иаҳа еиӷьын, избанзар уи иаҳа ҳахылаԥшуан, уи заҳҭо акы ҟазҵаша иакәын. Егьыс ҳтәоуп, ҳазԥшуп, ацхыраара анбаҳарҭо, ацхыраара анҳарҭалак ак ҳзыҟаҵар ҳәа. Уи ацхыраара зегьы рҿы изнеиӡом. Избанзар, шәа ижәбоит иҳаргылақәо. Нас ахәыҷбаҳча, ашкол, уи мап зҳәода, иаҭахуп. Аха нас ацхыраара ҳазҭогьы еиҳаратәи ирҭаху асоциалтә программа. Валери Рамшьыхә-иԥа, аҳәынҭқарраҿы ауаҩы иакәӡами ихадоу? Ауаҩы ибзазара бзиахар акәӡами? Аҳәынҭқарра иахагылоу ажәлар шәныҟәаҳгоит ҳҳәоми, нас анапхгарахь изцо усми? Ҳазнеиуа. Ааи, аха нас убри ауаҩы анысҳәо сара, бизнес змоу, шьҭа зшьапы иқәгылахьоу, нас уажәтәи, ишԥарҳәо, олигархцәа рымацара ракәӡам. Са сызҿу анхаҩцәа, нас аинтеллигенциа, улафахәыла инхо ауаа. Абри акредитқәа ҳәа ҳара ҳазҿу, убри аԥсҭазаара аԥышәа ишаҳнарбо ала, абри 100, 200 зҭахны изго аказы ирҭахуп, иаҳа ирласынгьы идыргьежьуеит. Ушьҭа абри акредит дуқәа рзыҳәан, ишәгәалашәозар, нас ари аҭыӡшәа ыҟоуижьҭеи акыр ҵуеит, имгәалашәашьагьы шәымаӡам, уаанӡатәи ахада есқьынагьы абри апресс-конференциақәа рҿы иҳәон, ишәыргьежь ауал ҳәа. Уажәы еиҭа иаҳбо абри асахьақәа еиԥшуп. Ауал акредитқәа згаз ртәы шәаҳҳәоит, иҳаргьежьуеит рҳәоит, аха ахаҭа збази ашьҭра збази рҳәеит, иахьа уажәраанӡа ажәлар ирыздырӡом, изусҭцәада абри акредитқәа ганы измыргьежьуа, насгьы изыдмыргьежьуагьы ҵаҵӷәык ыҟазаргьы ҟалоит. Апарламент иалшои? Шәара шәзыԥхьарц шәылшода абри аинформациа? Иалшо, иаша шәасҳәап, ари аус аҿы имаҷуп. Иалшо, нас, ӡырҩрак ҟаҵаны, ишәыхьи шәыбзоуи убри аҳәароуп. Егьыс уи зегьы иаҿызароуп, шьҭа апрокуратура аҿызароуп, МВД аҿызароуп, избанзар урҭ иахьакәӡам инрырҭа, иацакәӡам инрырҭа, урҭ рырҭеижьҭеи ашықәсқәа ирацәаны ицеит, измыргьежьыз, имыргьежьуа гәаҭатәуп, изхароу гәаҭатәуп, изҭаз иакәу, изгаз иакәу. Изыхрырҭаз? Да, нас хахьынтә аӡә дасны ирҭо, ну, ирацәоуп даара азҵаарақәа убри иадҵо, сара сгәы иаанагоит, ну, макьана аӡә дсырџьар сҭахым, уажәоуп аусура ианалага, фымз ала зегьы узыӡбом, аха уи азҵаара зегьы раҵкыс аԥхьа игылазароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар убри, нас, зегьы ирҿоуп. Зегьы ирҳәоит, избан, анҭгьы ирмыргьежьит. Ацифрақәагь дууп. Ааи, ацифрақәагь дууп, 3 миллиард уи Аԥсны азыҳәан даара имаҷӡам, даара имаҷӡам, анҭ идмыргьежьит, арҭ идмыргьежьит, егьиуеит ҳәа, нас, уи ирымҳәар ҟалаӡом ажәлар. Са сгәы иаанагоит, убри аус даара иазҿлымҳан иазгәаҭатәуп. Аҳәынҭқар иалшо убри ҟарҵар, дызусҭазаалак, дызусҭазаалак. Избанзар закәанла аус ҳаур ҳҭахызар, уахәаԥшыр ҟалаӡом, абри ижәлоу, ари ус ииуа, ари дзыҷкәынада, ари дзабыда, уи ҳанахәаԥш, ҳара ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом изахәҭоу еиԥш. Валери Рамшьыхә-иԥа, уажәшьҭа даҽа зҵааракгьы, шәара, иахьатәи апарламент, ииашаҵәҟьан, иалшақәаз маҷӡам, иаҳҳәар ауеит, аинтеллект змоу ауаа рацәаҩны имаҷымкәа инанагеит апарламент аҿы, ауаажәларратә, иара адепутатцәа рус адагьы ауаажәларраҿы иҟаз ахҭысқәа зыбжьы рықәзыргоз, мамзаргьы иадгылоз дыҟоуп, иадымгылоз, аха нас зхы бзианы иаазырԥшыз адепутатцәа маҷҩӡам. Убри инадыргыланы, абри аибашьра ашьҭахьтәи апарламентқәа зегьы ирыҽҳарԥшуазар, уажәтәи апарламент аҿы ауаажәлар ирылаҵәеит акоррупциатә ҭыӡшәа, ишәгәалашәоит, ԥыҭраамҭак ашьҭахь, иара убас Жәлар Реизара адепутат шьауӷ ауаҩы ишьра азыҳәан даараӡа иџьбароу, ацәгьоура азеиҭаҳәарагьы уадаҩу азыҳәаны, нас, ижәдыруеит, аус цоит. Абри иара адәныҟагьы аԥсуа парламент ахаҿра ишԥаныԥшуеи абри? Хәшьарас иашәҭои абас ахьыҟало? Насгьы абни акоррупциатә хҭыс ҳәа сызҿу, убри аҭҵаарагьы залымшаӡеит. Усҟан ишәгәалашәозар, иҟан изҳәоз еимҳарпып ҳәа. Апарламент еимҳарпыр, ҳара иҳамоума азакәан, ари апарламент иалаз ауаҩы даҽазнык дықәгылар ҟалаӡом ҳәа? Мап, мап, ус, мап, нас ус азакәан ҳамаӡам, иара апарламент иара ахалагьы, аиеи, ацара, ацарагьы. Закәан ҳамаӡам, аха убас акоррупциагьы ҳаналага, исаҳауеит саргьы, изҩуагьы ыҟоуп, нас, ажурналистцәа, ауат, апарламент коррупциа, абарҭ азҵаарақәа зегьы приватизациа акәзааит, адгьыл зҵаара акәзааит. Убри апарламент аҿы инеиуа даара имаҷуп. Еиҳаракгьы адгьыл зҵаара. Убра ҩ-статиа заҵәык ыҟоуп, адгьыл зҵаара апарламент аҿы инеиуа. Уи ауаҩытәыҩса, Аԥсны иуаҩытәыҩса адгьыл анирҭо, нас амшын ааигәара адгьыл иҟоу, гектарк аҵкыс еиҳазар. Егьырҭ зегьы зыӡбо, ну, араион инаркны, аминистрцәа реилатәараҿы инҵоуп. Убарҭ роуп ҳа ҳҿы инеиуа. Уигьы неиуеит зегьы иангәарҭалак аамышьҭахь. Аи, аха нас убысҟан зегьы убас иангәарҭалак аамышьҭахь ауп убра иннеиуа. Приватизациа акәзар, уигьы убас ауп. Зегьы иангәарҭалак аамышьҭахь ауп апарламент аҿы иннеиуа. Убри азыҳәан коррупциа анырҳәо, акоррупциа апарламент аҿы иалагаӡом. Егьи, шәара ишәҳәаз ахҭыс, ну, гәаанагара сымоуп, усҟан апарламент хәыҷык ахы шьҭыхуа ианалага, хәыҷык аҭыԥ иқәырҵар, аҭыԥ иқәдыргылар, иқәыркшар, убас сгәы иаанагоит, сгәы излаанагогьы исымоуп, нас, абыржәы афактқәа ҳәаны абри абас ҟаиҵеит ҳәа Шәхаҭа алкаа иҟашәҵаз. Аиеи, ну, ирҭахымызт агәаҭара. Ирҭахымызт агәаҭара, сзацәажәоз уаҩ дыҟаӡамызт, генеральный прокурор инаркны зегьы изхароу ыҟазар иаашәырԥшы, изхарам ыҟамзар, абри зҳәо есымша апарламент иҟарҵаз ируаз, убарҭ аашәырԥшы. Урҭгьы аадмырԥшит, арҭгьы аадмырԥшит, изаҳҭахымызт. Изаҳҭахымызт аиаша ааҳарԥшыр. Ну, уи са сгәаанагароуп, иазыӡырҩуа, усҟангьы иазыӡырҩуаз иара игәаанагара имазар акәхап, аха са сгәаанагарала хәыҷык ахы шьҭнахуа ианалага апарламент. Ишәҳәарц ишәҭаху аҭыԥ аҿы идыртәап ҳәа. Хаҭала шәара иаашәҭуа. Убас ауп са сгәаанагара. Ҽаӡәы ҽакала игәаанагозар, уи са сымацара сакәым, уа сҩызцәа убас агәаанагара змоугьы имаҷӡам, аха егьыс, нас, зегьы, уажәы уа ишәҳәеит, абри ауаҩшьра иҟоу зегьы, уи ауаҩшьра ҟазҵаз, шәа ижәдыруеит, уажәы аӡбара, аӡбарҭа иаанарԥшуеит. Аӡбара аҿы инеиратәы ҳара иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит, нас иҿахәы-иҿырхуа, инырҭаху апрокуратураҿы днарго егьиуа, нас ихәҭаз зегьы апарламент иҟарҵеит. Абарҭқәа зегь зхысҳәаауа, шәгәы ишԥаанаго? Жәлар реизара адепутат ҳәа ззырҳәо ауаҩы дзеиԥшразар акәи, иҵара, изанааҭқәа инарҷыданы? Уи уажәы исгәалашәо, ижәдыруа, Иули Цезар, нас уажә дыззымдыруа, измаҳац маҷӡам, убра иԥшәма ԥҳәыс лзыҳәан акы рҳәо иалагеит. Аха уи ирҳәоз иашамызт, иара ддәылицеит. Ну, иашаӡамызт ирҳәоз, дыздәылыц ҳәа аниазҵаа, жена Цезаря должна быть вне подозрений. Еилыскааит. Аиеи, аиаша ҳҳәар, жәлар реизараҿы ауаҩы инеиуа депутатс, џьара набыцрак злам ауаҩгьы дыҟамзар акәхап, аха зегь акоуп. Избан, избаҟам, избаҟам. Баша ҳара зегь ҳаибадыруашәа иҟоугьы иҟамгьы аҳәара бзиа иаабоит зны-зынла, бзиа иаабоит, аха егьыс иҟоуп, иҟоуп, ицқьоу иҟоуп, рыжәлар бзиа избо иҟоуп, аҳәынҭқарра бзиа избо, аҳәынҭқарра гылара зҭаху. Нас иаҳхамышҭып, убарҭ ажәлар роуп иалызхуа, дара рхала уа инеиӡом. Нас ажәларгьы рыхәаԥшуазаап, акы рыдырбылозаап, архақәа рфилософиа аҽаԥсаххьеит. Уажәы арежиссиор слыҳәар сҭахуп, даҽа анҵамҭак ҳамоуп, уигьы шәара шәықәгылара аҟынтәи иоуп, нас азҵаара шәысҭоит. Отношение кандидатов к отсутствию императивного мандата, спрашивает вас телезрители. Что касается отзыва депутата, данный созыв парламента тоже мы работали над этим. Должна быть процедура отзыва депутата. Хотя мы знаем, что и процедура импичмента, и роспуск парламента, и процедура отзыва депутата больше носят формальный характер, но такая правовая база должна быть. И она должна исходить не от того, насколько выполнены наказы избирателей, а от того, насколько активно, насколько профессионально работает депутат в области законотворчества. Валери Рамшьыхә-иԥа, аригьы 12 шықәса рзы ишәҳәаз ауп, уажә сызҵаара абас иҟасҵар сҭахуп, нас, иахьа адепутат аӡәгьы дизамхӡом, ус ами, иара ихала мап ацәимкуазар? Ма уамак ҟаимҵар. Аиеи, нас ашьауӷа ус аҵыхәала абахҭа дҭамшәозар, нас. Аиеи. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иара уаанӡагьы иҟан урҭ рҩызцәа, нас, аҿырԥштәқәа, адепутатцәа, Жәлар Реизара аҟынтәи амчратә усбарҭақәа рахь ианцо. Ирацәахеит насгьы адепутатцәа раҳасабала ибзианы зхы аазырԥшхьаз ауаа амчратә структурақәа рахь ицоит, уи нас иргәаԥханы иргозар акәхап, аха ирацәахеит ҳара ҳаԥсҭазаараҿ алхрақәа. Шәгәанала, ишԥаҟазар акәу азакәан? Иаҳҳәап, ауаҩытәыҩса изинқәа ҿанаҟәома ҳара иҳамазар азакәан, Жәлар Реизарахь иалырхыз ауаҩы амчратә усбарҭақәа рахь ацара, иаҳҳәап, азин имамзар, иҿҳәараанӡа аус иуазар, иџьбарацәома? Асгьы уахәаԥшыр ҟалоит, ҽакалагьы уахәаԥшыр ҟалоит, нас, илшо ибзианы убра аус иуратәы. Сыздыруам. Ааи, иашоуп, хәышықәса дахьцоз идыруан, идыруан дызцоз, программак ҟаиҵеит, ажәлар иреиҳәеит илшара ииҭаху, аха иаҳа аҳәынҭқарраҿы аԥхьагылара илшо, избан дзымнеири? Егьыс ҽакала. Ааи, аха алхыҩцәа дырԥыланы, ма абас агәҭакы сымоуп ҳәа абри, Уи уажә ҳахаи, 40-тәи ахәҭаҷ ҳаит, Конституциа, Аԥсны азакәан ахада 40-тәи ахәҭаҷ ҳаит, убра убас иҳәоит: депутат парламента не связан императивным мандатом. Ааи. Ну, уажәы аиҭагара уадаҩзар ҟалап, императивный мандат зегьы ирдыруеит изыхьӡ. Егьаурысшәам, аиеи, ну, уаанӡа изыҟаз, нас, ауаҩы данцоз, депутатра даналырхуаз, абри шәзыҟасҵоит, абри шәзыҟасҵоит, егьит ҳәа, нас, уи ҟаимҵар ажәлар еизаны убри ҟаумҵеит ҳәа, нас, асовет мчы иаҳгәалашәоит, аҭоурыхлагьы иаадыруеит. Иахьа парламент профессиональный парламент. Урҭ уалс ирыгәдоу аҳәынҭқарра зегьы азыҳәан азакәанқәа аԥҵара. Ну, убри абас, шәаазхәыц хәыҷык, 35-ҩык ҳаҟоуп, ҳаҩуа, министрк ҳаҩуа ҳишьҭазаауеит, абра ҳамҩақәа ԥхасҭоуп, ҳа ҳахалырхыз аӡы рымаӡам, ҽак рымаӡам, мамзар аԥыза-министр икабинет аҿы есымша ҳтәаны, уи усураӡам. Аԥыза-министргьы ус изиуам, ҳаргьы ус ҳзыуам, ҳдҵагьы ҳзынагӡаӡом. Адҵас ирымоу иахьа адепутатцәа зегьы аҳәынҭқар зланхо азакәанқәа аԥҵара. Уаҳа напынҵас имои адепутат иалхыҩцәа рҿаԥхьа? Ну, иалхыҩцәа рҿаԥхьа ацхыраара илшароуп, аха напынҵас имоу аконституциала иаҳҳәар, аҳәынҭқарра аԥсҭазаара ԥхьаҟа изгаша азакәанқәа аԥҵара. Аконституциа. Нас, иаҳәо убри ауп. Императивтә мандат ҳәа шәызҿу, шәхаҭа шәышԥахәаԥшуа? Иаҳҳәап, адепутат иусушьа ргәамԥхозар, идикыло азакәанқәа, ма ибжьы шиҭиуа, нас алхыҩцәа, иаҳҳәап, иадгылаӡом, мамзаргьы дара ринтересқәа ирықәымшәошәа рбар, иахьа азин рымаӡам, ус ами? Иахьа имаӡам. Аԥсахра шәа шәақәшаҳаҭума, мамзаргьы уи, ну, даҽакала рхы иадырхәаргьы ауама? Зыҟоу жәдыруа, аиеи, аиаша шәҳәеит, уажәы ҽакала рхы иадырхәаргьы ҟалоит, ҳара макьана уи аполитика ҳзаламц, ҽакала рхы иадырхәар ҟалоит, аха убра инысҳәаз, убригьы ыҟазароуп ҳәа иазхысҳәааз, уи ажәлар далызхызар акәым. Азакәанла иаԥҵазароуп, аус цқьа имуар, аусура дымныҟәозар. Хәышықәса ибжьы ҳмаҳацзар, днеины қьаадк имҩыцзар, закәанк даламцәажәацзар, нас уи уа дзаҭахоит. Валери Рамшьыхә-иԥа, иҟоуп убыс агәҩара, абри апарламент аизарақәа рахь иныҟәо арҭ ашықәсқәа зегьы ҩынтә-ҩынтә иалырхуа, нас адепутатцәагьы ыҟоуп, зегь ҳаибамдыруеи? Абри зынӡа имцәажәо адепутатцәа ыҟоуп. Уи иаанагома урҭ аус руӡом ҳәа? Мамзаргьы абри акгьы азҵаарақәа анеилдырго рыбжьы шақәдмырго еиԥш, аусураҿгьы рыбжьы ақәдмырго иҟоума? Сара уаанӡагьы, аиаша ҳашәҳәозар. Аиаша сҳәозар, араҵәҟьа шәызжьар сҭахым. Аполитикцәа аиаша ҳәара бзиа ирбаӡом. Ну, нас, есымша аиаша уҳәаргьы ҟалом. Ҳара иаабо, аисберг хәахь иҟоу ауп иаабо, ҵаҟа иҟоу иаҳбаӡом, еиҳарак аусура ҳара имҩаԥааго акомитетқәа рҿоуп ихымҩаԥааго. Имаҷуп убри аилатәара анҳамоу, азакәан анҳадаҳкыло, хәыҷык ҳажәақәа анеибаҳкуа, имаҷуп, избанзар, уаанӡа акомитетқәа рҿы убри аилатәарақәа мҩаԥаагоит, убри ҳадаҳкылоит, Ну, зегьы ӡбаны ауп ҳаннеиуа аилатәараҿы. Зны-зынла иҟалоит убас азакәан даара идуу, даара иуадаҩу, ажәакгьы мҳәаӡакәан иҳадаҳкылоит, избанзар, уаанӡа акомитет аҿы даара ибзианы аус аауан. Зегь акоуп. Иҟоуп ажәлар рҿы 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа жәлар реизара адепутатцәа уаанӡатәиқәагьы ажәлар рыхдырраҿы иаанхо. Русушьала, рыжәлари дареи реимадашьала, нас адепутат азакәанқәа ииҩуадагьы абри ажәлар рҿы ус дук дырххозар, ибжьақәиргалар акәӡами, нас ишԥарҳәо? Зегьы еиԥшым, иҟоуп хәыҷык макьана публичный ҳҳәаар иашьҭымҵалац, иҟоуп акомитет аҿы даара ибзианы аус зуа, иҟоуп ибзиан иҩуа, аха ажәа зҿам, ус ҳара иаҳбахьеит. Ишәгәаласыршәоит, Алықьса Гогәуагьы иҳәон, сзыҩуаз еиԥш сызцәажәо ҳәа, уигьы саҳахьеит. Аха зегь акоуп, аполитик ацәажәараҿы дҟазазароуп. Ну, аполитик. Ажәытә Бырзентәыла уи ҳаҭыр ақәырҵон. Ну, Бырзентәыла ҳаҭыр ақәырҵон, арагьы уигьы ҳаҭыр ақәзар ҟалап, избанзар ажәлар урацәажәароуп, ажәлар урыдгылазароуп, ажәлар иуҳәо раҳароуп, уи са сшәықәшаҳаҭуп, аха ауаҩы, нас, есымша убра данцәажәо, ижәлар рҿы дцәажәоит, далызхыз рҿы днеины дцәажәоит, дрыдгылоит, дрывагылоит, аха ара, нас, азакәан ахцәажәараан акомитет аҿы ииҳәахьаз еиҭаҳәоз зегьы уи рҳәом. Иҟоуп акомитет аиҳабы, уи дықәгылан, нас, ирыӡбаз иҳәоит, акомитет аҿы хәҩык-фҩык алоуп, рыхәҩык-фҩык еиҭа иқәгылан убра акомитет аҿы ирыӡбоз аҳәара иалагар. Аха хәышықәса рыҩныҵҟала ажурналистцәа ирзыгәнымкылаз адепутат уи хәышықәса рыҩныҵҟала, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала зегь акоуп, ауаҩы ус иҟалаӡом, акы анеимаркуа, акы ианалацәажәо, хра злоу азҵаарақәа, азакәанқәа анрыдыркыло, иахьамзар уаҵәы адепутат ибжьы мго. Уи аԥхьаҵәҟьа ҳара ҳрыҳәеит зегьы, ателехәаԥшцәа, ажурналистцәа, ателехәаԥшраҿы аус зуа ажурналистцәагьы зегьы ҳрыҳәеит, абри аилатәара азакәанқәа ҳадаҳкыла, уи ҽазнык исҳәоит, зегьы еиқәҷаԥны иҟаҵаны ҳнеиуеит. Шәааи, иаҳа ҳахәаԥшып акомитетқәа рҿы аус анаала. Убас аԥхьаҵәҟьа убас иҟан, акомитет аҿы изҿлымҳан ажурналистцәа неиуан, аус ахьаауаз рбон, убасҟан ирбон зегьы зықәгылаз. Уажәы маҷк аимадара ыҟаӡам, шәсаит аҿгьы абри аинформациа ыҟазароуп, иаҳҳәап, абри акомитет аҿы абри иалацәажәоит, абри акомитет аҿы абри иалацәажәоит. Уажәы аабыкьа аԥсуа, нас, ателехәаԥшра аусурагьы акритика азыруан шәа шәҿы, аха зегь акоуп, иахьа са сҭалеит шәара шәсаит. Уа иҟоуп анҭ ирыҩыз астатиақәа, арҭ еиҳарак аполитика иазкны еиуеиԥшым, аха абри акомитетқәа рҿы ицо аусурақәа, иарбан закәанқәоу излацәажәо, усҟаноуп ажурналистцәагьы, нас, асаит аҿы абарҭқәа анырбалак, усҟан азҵаарақәа рызцәырҵуеит, арахь дааргар рылшоит, мамзаргьы уахь ицар илшоит. Асаит шәҭаԥшхьоума аабыкьа? Аабыкьаҵәҟьа сымҭаԥшырц, аиаша шәасҳәоит, избанзар хәыҷык иааркын иара, ҟәыршь хәыҷык иаҳзымхазт, иааркын аусура, уажә еиҭа аусура иалагоит. Ну, уигьы, Ҳара ажурналистцәа ҳусура арманшәалоуп. Иарманшәалоит, аха убри иарманшәалоит, абзиаразын иарманшәаларц хәыҷык ахәаԥшра аҭахуп. Ибзианы ҳалаган акомитетқәа реидтәаларагьы, аха нас хәыҷык абарҭ ахҭысқәа иҟаз зегьы хәыҷык-хәыҷык ҳаԥхасҭахеит. Уажә еиҭа ҳаҿуп, аҷкәынцәа Ахра Бжаниагьы нас уаанӡа хәыҷык иаҟәыҵны иҟан, уажә еиҭа иалагеит, сгәы иаанагоит. Шәхатә дырраҭара шәымазар, апарламент иазку шәышԥахәаԥшуеи? Уи зны ҳалагеит, ҩынтә ҳалагеит, аха аказы иҳаламшеит, уи сгәаанагарала, нас, аԥсуа телехәаԥшра аспециалистцәа мылагар, уи ҳамч ала иаҳзыҟаҵаӡом. Аполитикцәа имҩаԥыргоит, ирацәаны Урыстәылагьы адырраҭарақәа ҳҳәап, изамуеи? Нет, ну, ибзианы азакәанқәа здыруа, ибзианы, нас, апарламент. Изалымшо, иалшоит, аха, нас, абра иҟоумҵар, ателехәаԥшраҿы иҟоумҵар, ҳара ҳҿы уи иҟоуп, ҳа ҳҿгьы аус еицура аҭахуп. Адепутатцәа иҟоуп уи зылшо, имаҷӡам, имаҷӡам адепутатцәа. Ус ҳрыхәаԥшуеит, абна ҿимҭт, ара ҿимҭт, аха шәрацәажәар еилышәкаауан ргәы иҭоу, рхы иҭоу, уа Ус баша стәандаз ҳәа уаҩ дымнеиӡеит. Ишәасҳәарц сҭахуп, иҟоуп ахаан мап зымкуа аефир ахь ааира, азҵаарақәа рҭак аҟаҵара, иара убас иҟоуп зыԥшаара уадаҩу, мамзаргьы акомментариақәа мап рцәызкуа, ус иҟоу ачынуаагьы ыҟоуп, адепутатцәагьы ыҟоуп. Ну, адепутатцәа иаҳа имаҷуп ачынуаа раасҭа. Аиеи, нас ари ишиашоу ицо аефиргьы уиаҟара ргәы иақәшәаӡом. Ефир хәыҷык иманшәалаӡам, иманшәалаӡам. Иузаныхӡом иуҳәаз. Иузаныхӡом, изузҵаауагьы анузымдыруа ауп. Уажәы арежиссиор слыҳәоит, ҳжурналист амҩаду аҿы ауаа дрызҵаауан, ирҳәаз ҳаҳап, нас азҵаара шәысҭоит. Иҟалома анаҩстәи анҵамҭа? Люди избираются в парламент для того, чтобы выражать интересы и защищать интересы народа. Обязанности, я думаю, всё-таки больше общения с народом, потому что, выходя вот точно так же на улице или, потому что, сами знаете, попасть на приём очень трудно бывает, и какие-то сделать определённые, вот бывает раз в месяц приёмный день, потому что как-то мы с этим сталкивались уже, хотя бы почаще сделать приёмные дни для того, чтобы иметь возможность слушать нужды и просьбы народа. Просто быть ближе с народом. Иҵегьы анҵамҭақәа ҳаман, изаҳҭмырбаз сыздыруам изыхҟьаз, аха зегь акоуп, абри амҩадуқәа рҿы ажурналист ианылҵыз аҿы азҵаарақәа лҭиуан лара абри жәлар реизара адепутати, ҳҳәап, ақалақьтә еизара адепутати, аҭыԥантәи алхрақәа анымҩаԥысуеи, абри аҩдыраара рцәуадаҩуп, зны абри адебатқәа анцо, абра аицәажәарақәа анцо телехәаԥшрала, ирлас-ырласны адепутатцәа ирырҭоит азҵаара, ишәылшома абри ҳзыргылара, ишәылшома амҩа аҟаҵара ҳәа. Изыхҟьои абри, издыруада, имаҷны ацәажәарақәа мҩаԥаҳгозар, дызусҭоу адепутат, апарламент иауалԥшьо? Шәа шәхаҭа ишәырымҭаӡози, депутатра шәанцоз убас еиԥш иҟаз азҵаарақәа? Избасырымҭоз, ари нбаҟаҳҵо, абра автобус ахьаангыло хәыбак, хәыбак ҟаҳҵароуп, избанзар ахьҭа ҳакуеит, уа ҳазгылаӡом аӡын, ирацәоуп убас азҵаарақәа, ну, ҳхароу рацәоуп, избанзар, нас, ушьҭа ҵаҟа шықәса апарламент, профессиональный парламент ҵас аус ауеижьҭеи уи аҩбатәи ааԥхьара инагӡаны, апрофессиональный парламент ҵас аус руеит, уи еиҳаракӡа даҽазнык исҳәоит, уалс иаду азакәанқәа рыдкылара. Иаҳҳәар, адепутатцәа, араион депутатцәа, урҭ иаҳа рраион аҿы аусура иаҳа ирыдуп. Иахьа ҳбиуџьет ҳахәаԥшуар, араион биуџьет зынӡак дара ирзанҳажьит, араион биуџьет дара роуп изыӡбо. Уаанӡа нас абиуџьет араион аҿтәгьы ҳара иԥҳаргар ҟалозар, акы ацаҳҵар ҟалозар, акы агҳархар ҟалозар, иахьа дара ирыдыркылаз, араионтә еизара ирыдыркылаз, ақалақьтә еизара, ҳара иԥҳаргар азин ҳамаӡам. Ҳара ҳахәаԥшуеит ареспубликатә биуџьет, агьи ҳадаҳкылоит изыҟоу. Дара иаҳа, нас, избасҳәари, ауаа рҿы аҭак ҟарҵаратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп. Аха ажәларгьы ирзымдыруазаап, адепутатцәагьы цқьа макьана ирзымдыруар ҟалап, дара ирыӡбаз ала изаанхо абри закәанны, уи изахылаԥшша, ажәларгьы аҭак рыҭашьа рҽақәдыршәароуп. Сгәы иаанагоит, нас, араионтә еизарақәа, ақалақь, Аҟәа ақалақь аизара, убарҭ рпрофессионалтә хәыҷык ишьҭыхтәуп. Ажәларгьы дара иразҵааӡом, ажәлар ирыдыркылоит, апарламент ирымӡбит, аминистрцәа реилатәара ирымӡбит, аҳәынҭқар ахада имӡбит. Иахьа аҭыԥтәи аусқәа зегьы аӡбара азыҳәан азин зегьы рымоуп, аҭыԥантәи апарламентқәа, аҭыԥантәи аизарақәа, аҭыԥантәи араион, мамзар ақалақь ахада. Убарҭ рҿы имаҷуп инеиуа, иаауеит, аҳәынҭқар ахада иӡбароуп, апарламент ирыӡбароуп, убра иалагар иаҳа имариахоит аӡбара, дара адепутатцәагьы еилыркаауеит, ирымӡбыр уаҳа изаҟарымхуа. Даҽа зҵаарақәак сымоуп, ишәылшозар исҭахуп, ҳдырраҭара нҵәаанӡа иаҳа ирласны аҭак ҟашәҵар, шәара аамҭа-аамҭала апарламент аҿы иаԥышәҵоит акомиссиақәа, нас абри апаспортизациа ҳәа изҿу азыҳәан, иара убас исгәалашәоит абри Гәымсҭа ахықәан, убра аус зуа аиҿкаарақәа, ижәдыруеит, убри аекологиа иаԥырхагоуп, егьиуп ҳәа. Нас Абас еиԥш иҟоу аусқәа инагӡома аҵыхәтәанынӡа? Ани апаспорт атәы ҳдыруеит, Аслан Алықьса-иԥа уажәгьы даҿуп. Ақәгылара бзиа ибоит. Аиеи, аус иуеит, аинформациагь ҳаиҭоит. Аиеи. Егьырҭ аганахь иҟоу, иҵегь акомиссиақәа иаԥҵаны ишәымои? Ну, иалшозар? Уажәы убас акомиссиа аҳәынҭқарра хабалак ихынӡанаӡааӡо аусуратәы акомиссиа аԥҵаны иҳамаӡам. Егьыс нас акомиссиақәа азакәан зыҩуа, азакәан иахәаԥшуа, аусутә гәыԥқәа убарҭ роуп иҳамоу. Егьи шәара шәзыхцәажәоз уи иазгәаҳҭахьеит, уа гха змаз нас, аекологиа аиҳабыгьы иааин урҭ, ну, хәыҷык аус адырулт, уажәшьҭа иуҳәаратәы иҟоуп, убра ауаа аӡыржә ашҟа акгьы зымнеиуа, нас, иахәҭаз аус уа ҳколлегацәа имҩаԥыргеит. Апаспорт атема азыҳәан аполитик иаҳасабала, иара адепутат иаҳасабала сшәызҵаарц сҭахуп уажәы. Аабыкьа аефирқәагьы ыҟан, абри, нас, Гала араион, уи хымԥада иаҭахуп даараӡа азнеишьа ҷыда, аха уажәы ицәырҵуеит, нас, абас еиуеиԥшым агәаанагарақәа, сара ацитатақәа роуп исҳәо, уажәы ҳҳәап, аабыкьа аефир аҟан Аслан Кобахьиа далахәын, Арда Инал-иԥа далахәын, нас абри ишԥарзаҳауеи ҳәа абри азҵаара иалацәажәон, иҷыдоу астатус рыҭазар ҳәа, нас Арда Инал-иԥа агәаанагара аалырԥшит, особый статус урысшәала иаҳҳәозар, Аслан Алықьса-иԥа уаҟа ареплика иман, издыруада абри ишиашоу апрезидент мчы, мамзаргьы урысшәала прямое президентское правление ҳәа, иара убас уажәы, нас, Спутник ҳәа захьӡу асайт аҿы саԥхьон, уаагьы ажәлар апалата ахада Наҭела Акабагьы убри иҷыдоу астатус ҳәа далацәажәон, изакәи иҷыдоу астатус, изакәи апрезидент ишиашоу ахылаԥшра, иҳахәо арбану ҳара? Насгьы иаҭахума уи? Уи иаҵанакуа, уа инхо ауаа акгьы рзыӡбом, ауаа алырхыр ҟалаӡом, ну, иҟалаӡом, араионтә еизара ҟалаӡом. Апрезидент ауаҩы дықәиргылоит, апрезидент ихьӡала убри араион. Уи апрезидент дынахылаԥшуа. Аиеи, иҷыдоу астатусгьы уи ауп иаҵанакуа. Иҷыдоугьы астатусгьы уи ауп иаҵанакуа. Аха уи ҳара иҳахәома? Алхрақәа ҟалаӡом, алхра ҟауҵар ҟалаӡом, нас инаушьҭыз ауаа убри иахылаԥшуеит, араион иахылаԥшуеит, араион азгәарҭоит, уи ауп, ну. Аҳәынҭқар даиҭоит. Аиеи, аҳәынҭқар даиҭоит. Убри маншәалоума Галтәи азҵааразы? Галтәи азҵаара ҳара хәыҷык зынӡак сгәы иаанагоит, есымша ҳалацәажәо, ихнааго даара сгәы иахәом, аиаша шәасҳәап, ихнааго даара сгәы иахәом, избанзар, ҽазнык исҳәоит, уажәы ааигәагьы са дысҩызоуп, зегьы дыжәдыруеит, Виталик Ҭарналагьы гәгыларак иман убри ииҳәаз, закәанк ҳадаракаланы ҳаҟоуп, статус иностранных. Ҳара иахьа, аиеи, иахьа статус рымаӡам, дара Галаа рымацара ракәым, егьырҭ иааиуагьы статусгьы имоуп, иҩналогьы акала дыҩналароуп, Аԥсны иҩнало. Убри азакәан ҳадаҳкылоижьҭеи акрааҵуеит, уажә ҳалгаратәы ҳаҟан, уажә ирҳәо, вот, 40 000 закәанла абра инхоит, убри азакәан ҳадаҳкыло. Убри азакәан Галаа рзакәӡам изҳадаҳкыло, азакәан зегьы рзыҳәан. Зегьы рзыҳәан. Галаа уажәгьы уа инхоит. Уи ҳадаҳкыла, дара уа инхоит. Ҳа ҳазхәыцроуп. Ушьҭа иҳаздәықәҵаӡом. Ҳара иаҳҳәаз урҭ уа уаанӡа инхоз роуп ҳҳәеит. Даара азхәыцра ду аҭахуп, иахьа сара рецептк сымам, абри иаҳа ибзиоуп, абри иаҳа ииашоуп ҳәа, иҟоуп. Аилацәажәара ду аҭахызар, иҷыдоу, аилацәажәара ду, аԥсуаа убас ирҳәон, ухы ԥыршәны ажәлар инрылужьлакгьы, изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы асуеит. Убри ҳара убас ҳҟалеит, зынӡак адемократиа ҳалалан, алацәажәара ҳаналагалак аҟәыҵшьа ҳаздырӡом, ҽа акаҿы ҳкылсуам. Аӡәы дсырџьар сҭахым, аха зны-зынла убас убри аҿы ҳнеиуеит. Абри азакәангьы иҳадаҳкылаз, апарламент иҳадаҳкылаз, аԥсуаа изҭаху, дзаԥсыуоу дырны игьежьыр зҭаху, иара Гал иқәынхо. Убарҭгьы убри аҭагылазаашьа раҳамҭеит. Ижәдыруеит ақәгыларақәа иҟаз, ну, ҳаангылт, макьана азакәан аԥҵара ҳаангылт. Даара азхәыцра аҭахуп, избанзар уи шьҭа шәықәҵ наҟ ҳзыҳәаӡом, дара зынӡак ак ҟашәҵар аӡә далшәхыр ҟалаӡом, аха шәалырхыр ҟалаӡом. Ҩ-ҟәардәк ақәтәарагь ҟалаӡом, ус акәӡами? Усоуп иаҵанакуа. Ҳәынҭқаррак аҿы унхозар, иара азакәанқәа урыцныҟәозароуп, иара аҭоурых уҵароуп. Сара шәсазҵаалар, убра аҳәаа изыхәҭоу ирктәуп. Наҟ изымцо, арахь изымаауа. Убри ҳаркаанӡа. Нас даргьы иразҵаатәуп, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ирҭахума дара анхара? Ҳара ҳтәылауаҩра иақәшаҳаҭума? Изҭахума ҳәа анҳарклак уахь дцо, дабацо? Уахь дцоит, дисуп. Издыруада, уахь ацара рҭахызар, уи аҳәынҭқарра атәылауаҩра иаҳа ирзааигәазар? Аҳәынҭқарра атәылауаҩзар ицааит, уи мчыла аӡәгьы даанаҳкылаӡом, изҭаху даанхап. Аха аҳәаа ҳмыркыкәа, ҳара баша ҳцәажәалоит. Аха азакәан зегьы рзыҳәан еиԥшызар акәӡами? Уажәы аԥсуа паспорт анаҟаҳҵо, нас ҳара аԥсуаагьы, ҳара ҳнеиуеит, иахьрырҭо, иаҳарҭоит асиа, абригь-абригь адокументқәа, ус ҳшырдыруагьы зегь акоуп, убарҭ ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны ираҳҭоит. Нас даҽаӡәы изыҳәан иахәҭоу ашәҟәқәа имамзар, даҵанамкуазар, ишԥаишәҭо? Ус, Аԥсны иаазҭаху зегьы-зегьы Аԥсны атәылауаҩра роур ауама? Нас убри иџьбаразар акәӡами? Азакәан атәылауаҩра даара ибзиоуп, ну, ибзиоуп даара, даара ажәа саангылоит, ицәгьам. Ицәгьам, избанзар иҟоуп иаҳа иӷәӷәоу, Прибалтика ҳгар, уа атәылауаҩра аиура даара иџьбароуп. Даара иџьбароуп, даара иџьбароуп. Иагьа иҳәҳәаргьы, 300-ҩык, 400 нызқь ауаа ирымаӡам атәылауаҩра. Избанзар уа изыҟоу 40 шықәса рҿынӡа инхоз урҭ атәылауаҩра ирымоуп, егьырҭ, Нас абызшәа рҵароуп, абызшәа рҵароуп, азакәанқәа рҵароуп, аконституциа рҵароуп. Ҳа ҳзакәан ала ҳалагар, иахьа даара имаҷуп изоураны иҟоу. Ну, изухьаз ироут уи, усҟан иаԥаҳҵаз азакәан ала 1994, 94 шықәса, 99 шықәса рҿынӡа абра инхоз, уи дтәылаҩуп ҳәа иаԥаҳҵеит азакәан, ну, ҽа тәылаҩык, ҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩра шьҭимхуазар. Имамзар, уи нас иҳадаҳкылахьеит. Ҿыц иҳадаҳкыло, абри азакәан иану зегьы неигӡароуп, уи азакәанқәа идыруп, ҳзакәанқәа идыруазоуп, ҳконституциа идыруазоуп, иаҳа зегьы ицәгьоу уи ҳбызшәа идыруазоуп. Уи иахьа изылшо сара, аиаша шәасҳәап, даара имаҷуп, сара уаҩ дызбом изылшо. Аха уажә Галашҟа ҳгьежьуар, са сгәы иаанаго, ҽазнык исҳәоит, аҳәаа ртәуп, иаҳбароуп. Ара иаанхар зҭаху, иаҳбароуп. Қырҭтәыла иара иҳәынҭқарра ҳәа имԥхьаӡои, уахь ицо, иаанхо, нас аус иаауа азгәаҭатәуп. Азхәыцра аҭахуп. Убра Аха аамҭагь цеит, 20 шықәса. Аамҭа цеит, аамҭа цеит, иахьа убри аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп, Қырҭтәыла инырҳәо убра сасуаажәлар роуп инхо ҳәа. Убри рҳәаргьы рылшоит. Зынӡак џьара ак ҟашәҵар ҟалаӡом ҳҳәар, егьырҭгьы иқәгылоит, Аԥсны абарҭ акгьы ҟарҵар руӡом ҳәа. Ну, ҳҭагылоуп, ҩ-зҵаарак рыбжьара ҳҭагылоуп, аӡбарагьы даара иуадаҩхоит. Хәыҷык абарҭ аӡбарақәа зегьы аныҟаҳҵаз, хәыҷык ҳхәыцны, ирацәаны иҳамҳәар, ирацәаны. Аха абри Қырҭтәылатәи аполитикцәа ираҳәалатәӡами дара аибашьраҿы ишҳарҭаслымыз? Аибашьраҿы ишаҵахаз, дареи ҳареи ҳшеилгаз. Ну, урҭ шәара ижәдыруеит, ҳазегьы иаадыруеит, урҭ ирхашҭуазар? Иаҵахаргьы, изаҵахаз уи раҳәара даара иуадаҩуп, нас ирхашҭраны иҟаӡам, уи ӡаҟа шықәса ҵраны иҟои абри Аԥсны дара изыртәым ахашҭра азыҳәан. Уи поколениак акәӡам, уи биԥарак акәӡам, ԥыҭк абиԥарақәа цароуп. Уи аамҭа ҳара усҟан ҳамаӡам. Ҳара уаанӡа иҳаӡбароуп ҳусқәа. Валери Рамшьыхә-иԥа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь иааит, иҵегь азҵаарақәа сыман, аха аинтернет аҿы ианысҵеит, уаха шәара шәықәгылараны шәшыҟаз, хаҭала ауаҩы иахьимбо ашәҟәы сзырҩит, абри Валери Рамшьыхә-иԥа аамҭала аҳәынҭқарра ахада инапқәа анынаигӡоз, акыр шықәса зхыҵуаз аԥсуа театр аҭыӡшәа амаа аиҭеит ҳәа, нас ақәыԥшцәа ртеатр аԥышәҵеит, усоуп ишыҟоу. Абри ишԥаилшеи, егьырҭ ирзымыӡбӡеит, ицәгьазма ҳәа ишәазҵаауеит. Са сшәазҵаахьеит, аха Аџьныш ила ҭаџьагәоуп, иаҳаӡом. Ну, азҵаара, Аҭак аҟаҵара егьи цәгьоуп, егьи мариоуп. Избанзар, ну, акала са сгәы иаанагоит, даргьы ушьҭа еилыркаауан абас ацара уаҳа изалымшоз. Даҽакала иаҳҳәар, убри аус адызулаз, ну, аус гәыцқьала ианадууло, угәы ҽакы нҭам аус аҟаҵарада, ну, иаҳа ԥышәа уоуеит. Бадра иакәзааит, усҟан иаҿыз аминистр, шәа ижәдыруеит, иус мҩаԥызгаз са сакәзааит, ҳара убра ҳгәы иҭаз ажәлар ирыхәо, убри атеатр иахәо акәын, ҳара ҳгәы иҭамызт ҳара иаҳҭаху аӡәы иқәыргылара, мамзар ҽакы аҟаҵара, интереск ҳәа иҳамаӡамызт, ҳа иҳамаз ажәлар ринтерес акәын, убри атеатр ажәлар иртәуп, ажәлар ахәаԥшратәы, убри акәын гәҭакыс иҳамаз. Уи акәзаап иҳацхрааз. Уи аахижьҭеи атеатр ахь ирлас-ырласны шәнеиуа ишәызбо салагеит, усоума? Ҩынтә сыҟан, ҩынтә сыҟан, аха атеатр аусура иалагеит, убри ауп ҳара иаҳҭахыз. Атеатр ажәлар рзоуп, баша ахан ргыл, ауаҩы днымыҩнала, ауаҩы ибжьы уа ианымга, уи баша хануп, уи аӡәгьы иҭахым хануп. Уа ауаҩы ибжьы гоит, уа атеатр аԥсышәала ицәажәоит, ажәлар неиуеит, убри, нас, сыздыруам, иҳалшеит. Валери Рамшьыхәа-иԥа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишиашоу ицо аефир ахь ааира шәахьақәшаҳаҭхаз, шәара шәыҟазаара схы иархәаны ацхыраарагь ҳашәҭарц сҭахуп, ҳара иаҳҭахуп ушьҭа шықәсык ауп инхаз адепутатцәа абри ишиашоу аефир ахь иаҳзааиларц, аӡәы-аӡәыла, ҩыџьа-ҩыџьала, аԥсшәа здыруа аԥсуа дырраҭарахь, аурысшәа здыруа аурысшәа дырраҭарахь, абри аус аҿы шәҳацхраарц ҳҭахуп, дара злоу акомитетқәа рҿы, нас, ирыӡбо, иара убас алхыҩцәа рҿаԥхьагь алхыҩцәагь ԥшуп, убри аҟынтәи ҳгәы иаанагоит. Убра сшәыдгылоуп, зыбжьы рмаҳацзаргьы ираҳаратәы иҟаҳҵап. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит даҽазныкгьы, абзиаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы», ҳара уаха дсасны даҳҭан Жәлар Реизара Ахада Валери Рамшьыхә-иԥа Бганба. Абзиараз, шәахәаԥшла ԥшьашала «Аҳәатәы».